Velosidade internet depende ba utilizadór internet iha rai-laran. Prezidente Konsellu Administrasaun Autoridade Nasionál Komunikasaun, Flávio Cardoso Neves, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha salaun ANC, Ministériu Transporte no Komunikasaun, Caicoli, Dili, tersa-feira ne'e, liga ho velosidade internet ne'ebé lentu liu durante ne'e. Tuirmai akompaña esplikasaun klaru husi Prezidente ANC, Flávio Cardoso Neves. Nesesidade be, depende ba ema uza internet ne'e atu halo saida. Ema ida-ida balu la presiza internet boot, nia presiza hakarak aktif iha WA, Facebook, be la'o ona. Balu presiza speed internet ida ke hakarak nonton streaming sira-ne'e, vídeo sira ne'ebé maka live saida sira-ne'e. Entaun, agora daudaun ema kontente, tanba sira ema uza Starlink, ema bele uza, ema bele haree be vídeo streaming sira-ne'e, ne'e lalais la halimar. Tanba ninia velosidade ne'e 150 megabit per second. Ida-ne'e hanesan standar ida ke boot la halimar ona. Agora, iha balu ke presiza 20, 30 megabit per second atu halo de'it nia atividade baibain. Tanba ne'e, ha'u hanoin, depende ba ema ida-ida uza internet atu halo saida. Agora, hanesan wartawan nia hakarak halo be live sira, entaun ne'e nia presiza uitoan saida, kapasidade uitoan saida. Iha balu hanesan uza sekedar be loke de'it WA saida, ha'u hanoin ne'e 10 ou saida bele la'o ona. Tanba ne'e maka dadus ne'e atu hatudu dehan katak operadór sira iha ona nia ba fó kobertura 55% ba área kobertura nia kober iha Timor. Tantu ida-ne'e halai liu ba iha operadór mobile sira. Tantu ita mós tenta ona hanu'usá maka dezenvolve internet ne'e la'o ba to'o iha be fatin-fatin sira ne'ebé maka presiza duni ba eskola, ba sira-ne'e. Tanba ida-ne'e mak prezensa Starlink. Ita mós atu bele hanoin hamutuk ho sira hanu'usá bele fó koneksaun ba eskola, eskola sira remotu sira-ne'e. Importante ita buka mekanizmu kontrolu di'ak di'ak. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.